Снова доброго вечера. Мы продолжаем наш эфир программы «Бугюнь» сегодня на телеканале АТР. И в третьей части нашей программы нашими гостями будут режиссер фильма «Чужая молитва» Ахтем Сейтаблаев. Салям алейкум. И исполнительница главной роли в этом фильме прекрасная Лилия Ценко. Салям алейкум. Салям алейкум. Давайте спочатку перед тим, як розпочати нашу бесіду. От я знаю просто, що Айдер дивився вже кіно, я йому заздрю, а всі інші ще не дивилися. Можемо подивитися зараз трейлер. Тату! Ти де був? Там німці. Ховаємо дітей. Швидко. Тепер ти найстарший. Щойно стемніє, веди всіх у гори. Хай там що, а ви повинні вижити. То скільки євреїв у Бахчисараї і де ховаються? Тоді я тебе вб'ю. Ти вже вбив мене. Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас. Хто це діти? Серед них є євреї. Ні. За кожного пійманого єврея обіцяють гроші. Якщо німці знають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють. Я знаю. Але ж вони діти. Ви ж розумієте, що їх уб'ють. Хто з байстрюків єврей? У мене нема євреїв. Господи, зглянься на сльози мої. Прости мені мій страх і дай мені сили пройти через те, чого боюся. Відкрий моє серце більшій любові, щоб її вистачило кожній дитині, як моїй власній. Як треба буде, візьми моє життя, але залиши його цим квітом. «Чужа молитва», так називається фільм, а була робоча назва «Її серце». Так, я ще. Сьогодні був показ для преси. Як відреагували? У мене є відчуття, що фільм сприйняли дуже добре. Ну, судячи з того, які запитання лунали під час прес-конференції, у мене є таке враження, що глядач, такий непростий глядач, як наші журналісти, кінокритики, маю надію, що фільм викликав певні добрі емоції. Я как свидетель могу добавить, что это была профессиональная публика журналистская. Весь зал встал, аплодировал очень долго, до последнего титра, пока играла песня Джамалы, которую тоже в конце фильма включили. То я этого не видел. Да, а ты как режиссер не приходишь же на премьеры? Такие? Нет, я прихожу просто, но честно, я очень волнуюсь на самом деле. Вот, и для меня, особенно первые показы, ну вот у нас первый показ был 10 мая во Львове, мы начали смотреть, до этого я выяснил, что Лиля не видела полностью весь фильм, вот, и у меня было две причины, вернее, у меня была одна конкретная моя причина, потому что, ну, я очень долго привыкаю к своим фильмам, правда, и я достаточно большой период провожу там за монтажным столом, вот, а потом, когда он выходит в свободное плавание, я очень долго перебарываю этот момент, чтобы сесть и посмотреть вместе со зрителем, потому что я очень нервный зритель, мне кажется, что все не так, что там так не звучит, здесь тихо, там не такой, там проектор стоит, ну и так далее. Ну и вторая причина была, я хотел Лилю оставить наедине, чтобы она вот без моего, как бы так, да, там давления. А сьогодні давлення, ні, тогда во Львові. У Львові. Був уже один Час показ першого У Львові, показу, так. У Львові був перший показ, і для мене це було надзвичайно важливо, тому що, ну, по-перше, я Львів дуже люблю. А чого Львів? Чого там обрали це місто як місце першого показу? Я поясню, ну, українцям взагалі не треба розповідати про те, що таке геноцид за етнічною відзнакою. І саме Львів, як, ну, таке місто, яке добре знає, таку багату історію має геноциду також, зокрема, геноциду Холокосту євреїв, так, українців, поляків. І там дуже така, ну, вибагливий такий глядач, він дуже багато, львів'яни дуже багато дивляться і вистав, також фільмів. І для мене було важливо показати спершу там фільм.
Тому що той глядач, він такий прискіпливий, що якщо він затвердить, ну так, з своєю емоційною такою підтримкою або не підтримкою фільм, це буде такий, нібито маркер, що чіпляє фільм або не чіпляє. Ты сказал, что ты Лилю оставил одну на той премьере. Да. Каковы были впечатления твои? Тем более, что я расскажу зрителям, что у Лилии Ценко это первая роль главная в полном метре, правильно? Ну и каково было смотреть свой фильм, и какова была реакция зрителей там? Ну, було складно, бо я разом з глядачами плакала, ну і по-акторськи оцінювала. Я ж то знаю, в який момент мені було складніше грати, де якось воно, може, легше йшло. Ну, складно, але можу сказати чесно, що задоволена. А як глядач сприймав саме у Львові, маю на увазі? У Львові, ну дуже радушно, було дуже багато татарів, і особливо мене вразила ця дівчинка маленька, яка, подивившись фільм, сказала татові, що, о Боже, я не хочу, щоб зі мною таке сталося. Хоча їй років 9, але я розумію, наскільки вже працює мозок у дитини, і вона про це думає, це її зачепило. Но еще это фильм про детей, то есть там главная роль твоя как главной героини, но как бы коллективная главная роль, она принадлежит детям из детского дома Бахчисарайского, которые в период войны, там оказались дети евреев, которых ловили. И это основано на реальной истории. Я знаю, что вот Ахтем ее увидел давно, эту историю, не хотел снять давно. С чего все началось? Как идея родилась? Началось все с того, что продюсер нашего фильма Ивана Дидюра увидела буквально отрывок. Ну, как она сама говорит, что сначала услышала просто голос Игоря Кваши, который рассказывал эту историю в передаче «Жди меня». Тогда, когда еще, ныне, к сожалению, покойный Игорь Кваша был жив. Вот. И потом она увидела эту историю, обратила мое внимание и сказала: слушай, это надо снимать. Это будет преступлением, если мы не снимем. Эта женщина живет в Бахчисарае, твои родители живут в Бахчисарае, надо что-то с этим делать, надо как-то это превращать в кино. Мы начали раскапывать материал, увидели, собственно, потом тот небольшой документальный фильм, который сняла съемочная группа по заданию Игоря Кваши, он ее направил в Бахчисарай, и вот уже там, в Бахчисарае, Саида Ханумарифа, Хамед Усунджиана, ее уже нет, к сожалению, в живых, где она рассказывала, в основном на нашем родном языке, вот про эту историю. Меня особенно поразила ее фраза, когда на вопрос журналиста о том, зачем вы их ищете, что вы хотите от этих детей, она ответила: да я ничего не хочу, я просто хочу спросить, как у них дела, как они живут, и, может быть, там чебуреков им пожарить, нам, может быть, соскучились. И это, конечно, это был очень такой эмоциональный момент. Вот, и когда мы снимали уже «Хейтарму», у нас уже тогда была мечта снять этот фильм, и мы, снимая «Хейтарму», уже так приглядывались потихоньку к Бахчисараю, потому что место действия Бахчисарая, мы понимали, что если случится это все, то, конечно, мы должны снимать в Бахчисарае. Но, к сожалению, к тому моменту, когда мы приступили к написанию сценария... Уже аннексия произошла? Нет, еще аннексия не произошла. Ушла из жизни Саида Ханумарифова. А когда мы написали сценарий и выиграли питчинг в Держкино, конкурс на частичное финансирование государством этого фильма, буквально через 3 месяца случилась оккупация Крыма. И мы снимали Крым. Хвала Всевышнему, мы его, если можно так сказать, мы его нашли в Грузии, за что бесконечно благодарен нашим грузинским продюсерам и партнерам. Они показали нам все, что могло так или иначе быть похожим на Бахчисарайский район. Вот, и Крым мы снимали в Бахчисараї. Ви знаєте, я під час знімального періоду я робив такий експеримент, якщо можливо так сказати. Я фотографував ці міста і сам там робив селфі, викладував на свою сторінку в Facebook і так підписував там біля Бахчисараю,
Вам писали, «Ахтем, що ти робиш, повертаєшся, повертайся, бо заарештують, Мої не друзі, дай Боже». мої друзі, мої родичі, які мешкають переважно більшістю в Криму, писали, як ти приїхав до Криму? А що ж ти не заїхав? Що ж ти нічого не сказав? Я, розумієте, чому я це робив? Тому що для мене це був такий, нібито невеличкий такий іспит для самого себе, схоже або не схоже. Ну, похоже, правда. Похоже. Похоже, да. И сцены в Чуфутукале, которые сняли. В Уплисцихе снимали, да. Где это недалеко от Уплисциха Тбилиси, это примерно 3 часа, если не ошибаюсь, езды от Тбилиси в сторону Кахетии. Это очень красивый, древний пещерный город, где так же, как и в Чуфутукале, есть и храм, также есть пещера, где люди жили. И по фактуре камня он очень похож на Да, Чуфуткале. похож, правда похож. Лиль, а скажите, пожалуйста, а как тебе было вживаться в роль крымской татарки в период войны? Вообще, что ты знала о крымских татарах, вообще о Крыме тогда, когда приступала к работе над фильмом? И что пришлось себе впитать, и насколько это было сложно вообще? Ну, було складно, бо я, так чесно кажучи, не так сильно цікавилася татарами. Я знала, що є такий народ, є особлива культура. А просто допомогло тим те, що у нас у знімальній групі дуже багато було татар, і Шевкет, він надзвичайний. Завдяки йому я спробувала шурпу, це національна ваша страва. Он еще и повар хороший. Это художник фильма, который снялся в одной из ролей. Шевкет Сейдаметов. Прекрасно. Он еще повар, конечно, фантастический. Надзвичайно, плов у нього смачний. Тому я вчила татарську мову, як могла, перепрошувала. Бо Что ты можешь сказать по-татарски? по-татарськи я знаю, що сагол – це дякую, салям алейкум, здравствуйте. Знаю молитву, яка є у фільмі. Кульвалла. Кульвалла. Її знають всі. Аллаху, саме так. Це, вибачте, що я так знаю її. А так вчила, були діалоги, але просто вони такі складні по созвучію звуків, що не запам'ятала. Фільм знят українською, так? Чи є там- Взагалі це досить цікава історія. У нас такий міжнародний акторський ансамбль. У нас знімалася українка, австрієць, німець, 2 німця, 1 австрієць, ізраїльтяни, грузини, українці, кримські татари і русські з України. Так, і якою мовою? На знімальному майданчику це був суцільний Вавилон, коли починали всі разом говорити своєю мовою, німці і австрійці німецькою, грузини грузинською, кримські татари кримсько-татарською, українці А українською. скажи, як там? Так, а кіно Українською, звичайно. Так, це є і наше діюче законодавство, по якому фільми, які створені за підтримкою держави, вони повинні виходити в прокат в Україні українською Но мовою. будут версии другие, да? Так. Але в Англійською. фільмі чутно, як розмовляють німці між собою, як кримські татари між собою розмовляють, чути рідну річ, поверх неї є дубляж українською. Бюджет фільму який? Загалом 31 мільйон гривень. І мені здається, що десь близько 10, та, держава Частка дала? держави, так. Так, так, третину, десь тобто. Третина, так. Это мало или А много что? было? Извини, пожалуйста, для фильма. Если говорить, если бы не было такого скачка доллара, который, инфляции такой, и если бы мы снимали в Бахчисарае, в Крыму, в Украине, конечно, мы имели бы гораздо больше возможностей для тех или иных съемок, потому что изначально сценарий предполагался, что он будет достаточно масштабным с точки зрения массовых сцен, привлечения военной техники, и так далее. Но так как произошла оккупация Крыма, случилась инфляция, мы искали места съемок, нашли их в Грузии. Это другая страна, она очень гостеприимная, очень дружелюбная. И порой настолько, что было, что наш съемочный период иногда находился в опасности, потому что, во-первых, когда они узнавали... Я был в Грузии, это, конечно. Ты знаешь, да. Во-первых, когда они узнавали, что мы с Украины, это уже возникала огромная эмпатия. Потом, когда они узнавали, какой фильм мы снимаем, про кого, это возрастало вдвойне, и иногда, правда, съемочный период находился под угрозой. Но она не дешевая с точки зрения производства, с точки зрения перелетов, с точки зрения проживания, питания, аренды съемочной техники, и так далее, и так далее. Поэтому
Ну, в принципе, мое мнение, кино много денег не бывает. Ну, это, наверное, Да, потому что везде это, много денег. да, потому что это якщо був кровеносная більший система. бюджет, ви б змогли там більш масштабніші сцени зняти, задіяти техніку, ви про це вже сказали, Сьогодні я що- думаю, що можливо це вам здасться таким кокетством, але це не так. Мабуть, і завдяки тому, що в нас так сталося, як сталося, і бюджет скоротився в 3 рази, ми зробили такий акцент на взаємовідносинах і конфлікті саме Саїде, німецького Виграв офіцера. звідси, так? А? І виграв звідси Так, продукт. на мою думку, так. Це той приклад, вот коли... я как зритель хочу сказать, что мне Трохи кажется, что... камерніше, але Да, что за может быть рахунок цього большие більше. батальные, сцены с техникой, сцены, может быть, депортации, все, может быть, они и помешали. Заходу партизанів в Бахчисараї, визволення Бахчисараї, там були такі масштабні сцени. Знаєте, я моєму другу Айдеру розповідав, коли ми знімали в Ізраїлі деякі епізоди, саме в Єрусалімі, наш ізраїльський співпродюсер Саша Кляйн, який свого часу був другим режисером у Георгія Данелі, в славнозвісному, наприклад, фільмі «Паспорт», він розповів таку історію, що одна жінка, на жаль, я не пам'ятаю її прізвище, досить відома жінка, коли вона вперше потрапила до Ізраїлю, вперше потрапила до Єрусаліму, вона сказала наступне, що Ізраїль зовні досить маленька страна, але яка вона велика зсередини. Ми мріяли зняти фільм по художніх засобах, такий камерний, але те, що в ньому відбувається, той меседж, якщо можливо так сказати, буде значно більше, ніж зовнішня Ахтем, його как бы сторона. ты сформулировал месседж этого фильма? Он будет немножечко, может быть, многословным. Пожалуйста, это интересно. Но для меня название фильма, который придумал, «Чужая молитва», придумал мой учитель, вот в названии фильма картины. Ваш вчитель це хто? Взагалі я щаслива людина з цього приводу, тому що у мене дуже багато вчителів, і один з них це Андрій Віталійович Дончик, якого я дуже поважаю. Він єдиний лауреат Венеціанського кінофестивалю в Україні. Дуже поважаю. Як кажуть іноді чоловіки, ми з ним однієї групи крові. Так от, ця назва будь-якого фільму, або вистави, або книги, для мене це такий стислий меседж того, що саме ти хочеш довести цим твіром. И мы для себя, знаешь, выяснили, что если у зрителя вследствие просмотра фильма родится мысль о том, что молитва, направленная к Всевышнему, о спасении детей, сказанная на любом языке, представителями любой религиозной конфессии, она обязательно дойдет до Всевышнего и спасет твоего ребенка. И в этом смысле не бывает чужой молитвы. Не бывает искренней чужой молитвы, потому что Бог един, у Бога, наверное, нет религии, у Бога, наверное, нет религиозных конфессий. Я, может быть, говорю какие-то святотатства, но я когда-то на Казанском кинофестивале, куда не взяли в конкурсную программу фильм «Хайтарма», как ты помнишь. По политическим мотивам. Да, сначала взяли, а потом испугались, потому что МИД Российской Федерации... Как они еще Нику дали, да, успели дать Нику, и тут же строго-настрого запретили. Так вот, на открытии этого кинофестиваля польский всемирно известный режиссер Кшиштоф Зануси сказал такую вещь, что если мы пойдем в глубину веры, мы обязательно встретимся. Я тогда не совсем понял эту фразу, она как-то так не легла мне. А вот когда мы начали работать над фильмом «Чужая молитва», я досить чітко для себе зрозумів, що саме він мав на увазі. Ну, а кроме таких, что ли, внутренних человеческих вещей, есть жуткое ощущение, вот у меня после этого фильма, о том, что история повторяется. К сожалению, да. Что история по факту во многом повторяется. К сожалению, И да. ваш фильм, он и о сегодняшнем дне тоже. Вот я хотел бы, чтобы ты об этом рассказал. Смотри, мы когда начали работать над персонажами этой истории, то прообразом для главного антагониста, немецкого офицера СС, который служил не просто в
в СС, а в СС Аненербе. Это печально известная структура, она занималась не только тем, что выискивала евреев и уничтожала их, она еще и занималась поиском по всему миру артефактов, различных артефактов. Это было и копье Лангина, и Ноев ковчег, ковчег Завета, прошу прощения, чаша Грааля и так далее, и так далее. Так вот, штандарtenführer СС Отто фон Эллендорф, который руководил Einsatzgruppe D, это юг Украины, он конкретно в Крыму занимался поисками археологических артефактов. Зачем их там? Затем, чтобы, смотри, мы же сегодня видим эти факты, да, со стороны кремлевской имперской клики, да, что они любую свою захватническую войну, уничтожение целых народов, да, там, изгнание и так далее, они ищут идеологическое подтверждение, почему они имеют на это право. Точно так же, как нацисты в свое время, да, искали такие артефакти, благодаря которым будь-яка імперія шукала ідеологічне підґрунтя для того, щоб виправдати свої загарбницькі війни. І так само робили і нацисти. І, ви ж знаєте, що Магуб-Кале, яке ми сьогодні знаємо, пещерне місто в Бахчисарайському районі, це князівство Феодора. Готське, яке свого часу було засновано племенами готів у Криму. І з цієї точки зору, так, германський слід був в Криму, на відміну від чобота російського солдата, який нічого крім свого сліду від чобота не залишив в Криму. И потому вот эти вот параллели, для меня они очень актуальны. Они, к сожалению, наверное, очень часто бывают актуальны. Как нацисты в свое время оправдывали, да, свое право уничтожать целые народы по национальному признаку или вести захватнические войны, точно так же поступали и коммунисты, точно так же поступал и Советский Союз. И то же самое мы сегодня наблюдаем и на востоке нашей страны, и еще больше в Крыму. Когда так называемый русский мир, да, всеми силами пытается убедить весь мир в том, что это исконно русская земля, и, собственно говоря... Что он может пожирать другие миры. Да, что он может пожирать другие миры, и более того, имеет на это какое-то высочайшее право. И в этом смысле вот это вот маленькое озеро, лужа, которая появилась... Я обратил внимание, там есть лужа, похожая по силуэту, да, на Украину. Да, у нас получилось так, что мы, когда приезжали выбирать эту натуру в Плесцихе, под Чуфуткале, все нам понравилось, мы выбрали, все такое. И когда приезжаем непосредственно на съемки, поднимаемся на это плато, видим перед собой, шел дождь ночью, и мы еще очень переживали, о возможности съемок. Нам повезло с погодой, все хорошо. Лужа и лужа, хорошо, тогда этот, кирпич из крепостной стены наш немец найдет именно в луже. Помоет руки и найдет. Окей. Начали снимать, все сделали, кстати, немало дублей. Это был один из самых таких кадров, которые потребовали большое количество дублей. И потом, когда сняли, наш оператор, замечательный потомственный оператор Андрей Лисецкий, подошел ко мне и говорит: тебе ничего нет? Так это вот прямо натуральне? Так, з'ясували, ми зняли, потім Тобто я не бачила, але я розумію, що там з'явилася лужа, яка схожа з силуетом України. Так, ми сіли, дивимося. З Кримом. Так, з Кримом. І оператор мені каже: нічого не засмучує. Я кажу: а що таке? Вона каже: так подивись, це ж Україна з Кримом. І ми так разом всі дивимося: так, карта України. Я в ці знаки я вірю, тому що, на прикладі Хайтерми, коли у нас був перший знімальний день біля Бахчисараю, на плату також ми знімали, всі в нашій знімальній групі знали, що Орел – це такий, нібито герб був Амідхана Султана, який йому дозволив намалювати на фюзеляжі його винищувача особисто командир 8-ї авіаційної армії, дивізії, генерал Хрюкін. Так от, коли ми готувалися до першого кадру взагалі цього фільму, цілу годину, допоки ми не почали знімати цей епізод, над нашим знімальним майданчиком кружляв Орел. І вся наша знімальна група дивилась, зісняли це, ми так, всі так промовчали. Зісняли, і це потраплять ці кадри, чи потрапили, так, ці кадри? Ні, мені було соромно. Чого? Зробити це, тому що, я думав, що всі знають цю історію,
І це буде такі, ну, ніби таке, ну, спекулювання на цій темі. Ну, тому що це дуже особисто, і ми вирішили не брати цей епізод в фільм, тому що, ну, є така зона, коли ти, ну, те, що можливо розказувати, а те, що треба залишити для себе. Я хочу Лили спросить, а что для тебя этот фильм не как для актрисы? Вот просто как для человека. Хороший, кстати, вопрос. Очень много дал. Я, кстати, об этом нигде не говорила. Был такой у меня сложный период для меня, вот как для человека, как для профессионала. Я думала, что, наверное, надо остановиться, как-то, может быть, попробовать в другом направлении. И вот мне позвонили, говорят, пробую. Я пришла, на меня огромное впечатление произвел Ахтем и работа, вот в плане работы. И я очень много для себя взяла, потому что прекрасные люди с нами работали, потрясающие, столько мудрости, столько историй, столько... Ну, я в захвате. Я помню свой крайний день, когда я ревела так, мне говорят, чего ты плачешь? Что скончилось? Да, у тебя еще этих проектов будет. Я говорю, нет, это первый. Коли ми можемо побачити на екранах вже? Ну... Дай Боже, в День пам'яті геноциду позагиблих 18 травня, геноциду кримських татар, до 18 травня відбудеться. Ну, так розпочнеться широкий прокат в Україні. Як сьогодні зазначила директор дистриб'юторської компанії «Вольга України» Вероніка Ясінська, я надзвичайно вдячний за підтримку нашого фільму і за майбутній прокат. Сподіваюся, що він буде добрий. Маю таку надію. Десь приблизно біля 100 екранів в Україні. І 18 травня, саме в цей день пам'яті, розпочнеться широкий прокат. І скільки буде тижнів тривати? Чи ну, це буде в першу чергу залежати від того, як буде глядача. глядач, Так, в першу чергу. Ну так, зараз ми так мріємо, ну хоча б 2 тижні, як ідуть. Знаете, ребята, я хочу вас поблагодарить и тебя, Ахтем, и тебя, Лиля, и всю вашу съемочную группу за настоящий фильм. Я свое личное оценочное суждение скажу. Я считаю, что это украинская премьера года. Я хочу просить всех, кто ходит в кино и кто интересуется кинематографом, обязательно посмотреть этот фильм. Он вас потрясет. Это личное мое мнение. Я вышел оттуда, я не мог разговаривать какое-то время. И когда фильм заканчивается под эту песню Джамалы, это невероятно эмоционально. И сам фильм, и игра актеров, и игра детей актеров потрясающая. Дуже дякуємо вам. Дякую. А я сподіваюся ще подивитися все ж таки фільм, а дякую вам за цей ефір. Дякую. І скажу останнє, що ми зустрінемося о 20:20 і тут будемо говорити про міжнародні суди щодо позовів України проти Росії. Не перемикайтеся.